Слонопотам. Чэ, бэлэм. Муннутугар моркуоп эрэ аҕалан иилэрим хаалла. Бачча эрэ дуо? Оттон мин хаар киһим олус улахан буолуо. Тохтоо, төбөтүн эрэ сыһыаран оҥорорум хаалла. Дьэрэ, дьэрэ, тоҕо ыараханай, бай! Ба, тунал кэһэтэр буолла. Көр, бу хайдахтаах улахан моркуоп булбуппун. Киэсэ, туох буоллай бу? Хаар киһим ханнаный? Бу ити слонопотам тэбистэ. Аха, сүҥтэн улахан, олус кутталлаах этэ. Мин буоллаҕына оҥоро сырыттым. Оттон кини тыаттан тахсан олус түргэнник хааман кэллэ уонна эн хаар киһигин тэпсэн кэбистэ. Уонна, уонна ол диэки бара турда. Мин буоллаҕына тугу да гыммакка хаалан хааллым. Слонопотам? Дьэ дьиктээбит. Хантан кэлэн хаалбытай слопа слопотпота? Хайдах хантан диэн? Этэбин дии тыаттан тахсыбыта диэн. Аламай Киэсэ, аламай тунал, доҕоттоор, харыйабын симиирбэр көмөлөһүөххүт? Ойуурустун хансаллар, мэник-мэник чэннэр, на-на-на-на. Ырыа тойук ыһаллар. Бу оонньууру манна ыйыам. О, оттон мин оонньуурбун манна ыйыам. Манна туох эрэ тиийбэт курдук ээ. Аа, биллим, сулустар. Саһылчаан, бу да? Аһаа, ол эрээри үөһээ хайдах иилэбитий? Манна кирилиэс наада. Оннук, мин дьиэбэр баар. Тунал, миэхэ көмөлөһө барыс. Туохха кирилиэс нааданый? Онто да суох тиийэбин. Тугуй ол? Тыатааҕы буотахпыт дуо? Тохтоон, аһа, өссө кып-кыратык. Ва-ва-вай! Бай, Киэсэ! Харыйабыт бу хайдах буолан хаалланый? Э, а, дьиэ, ити буоллаҕына, күүтэ сатаабытым да, ону ити, ити, слонопотам! Арай, кирилиэстээх турдум маннык эйигини кэтэһэн, арай слонопотам маннык улахан хааман кэлэн, тута харыйабытыгар түстэ. Мин сөрөөн, охтон хаалыан диэн этэ сатаатым да, хантан истибэтэ. Харыйаны туппутунан суллан түстэ уонна тыаҕа сүүрэ турда. Киэсэ, слонопотам диэн туоххунуй ол эмиэ? Бой, эмиэ олорон хаалаары гынным манна. Гынарым наһаа элбэх. Чэ сөп, бардым. Кэнники кэмҥэ слонопотам сотору-сотору кэлэр буолла. Дьиктитэ диэн, слонопотам суола манна ханна да көстүбэт. Киэсэ эрэ киэнэ баар. Тунал, ити слонопотам Киэсэ бэйэтэ сылдьар быһыылаах. Дии сылдьан, мин эмиэ инньэ дии саныыбын. Дьэрэ, албынчыкка дьиннээх слонопотамы көрдөрөбүт дуо? Ойуурустун хамсаллар, мэник-мэникчэннэр, ырыа-тойук ыһаллар, кыра-кырачаннар. Хата слонопотам диэбиппэр итэҕэйдилэр буолбат дуо? Бу сылдьар эбиккит дии, Киэсэ. Ха-ха-ха-ха! Салчан, күлүмэ! Алҕас, эн куолаһын наһаа күлүүлээхтик иһиллэр дии. Эн миигин суох дии санаабытын дуо? Слонопотам! Көмөлөһүн! Салчан, кэлэн ис. Хаалан хаалаары гынныбыт. Суолбут миэхэ көстүбэт дии. Көмөлөһүн! Миигиттэн куотуон суоҕа, буруйгун атын дьоҥҥо түһэрэр куһаҕан. Аны итинник гыныам суоҕа, бырастыы гынын! Бырастыы диэн буруйгун сабыан суоҕа, өссө барытын көннөрүөх тустаах. Көннөрүөм, мин барытын көннөрүөм, тылбын биэрэбин. Чэ бу, кэллибит. Хараххытын арыйаххытын сөп. Айакабын, тугун кэрэтэй? Киэсэ, маны барытын бэйэн оҥордун дуо? Аха, тунал, саһылчаан, бу барыта эһиэхэ анаан. Эһиги миигин бырастыы гынын, хаар киһини уонна харыйаны мин алдьаппытым. Киэсээн албынныыргын биһиги сэрэйбит эбиппит. Ханнык да слонопотам да, туох да манна суох. Мин эмиэ инньэ дии саныыр этим. Ол эрээри кини биһиги ортобутугар баар эбит. Киэсэ, ону-маны толкуйдаама.